Dolamara Head Branch ke se tumpen HSLC lapen HS ki unduna tuma phan karcho jaime ke paman pon Mukhyamantri Pakipat Nirman Asani pen ke deng pon surihini rengko regethong ingkora planning kana pharman kilometer pria jak non anta mesana towar ka selam ki tangtia phuthak ning dukalam the chipaklang Langphera Hawara Pharman Youth Alliance Against Corruption o Songaru ke parjam Pini adab birta long pen kadu kavya phantame adab ke mea kardom nang pazuriklo tangte pini adab birta juitha Local MACN parta KAC Education EM Richard Tokbi ka chirabdun penajok jangmi ni phai thongkep surihini rengkor trok arni Dolamara KSA head branch atumpen chepatir piponsi learn today lead tomorrow pothe PRD piponsi HSLC lapen HS asatlang ki untang atuma phan karcho jaimek pedopon Bangso hut binong kongkat ake haisetame aluhi sarpoaman pen chitongdun Lakhain kora trok Dwarbagori MAC constituency ka parlo Dolamara Culture Complex along Chisamet Dolamara KSA head branch atumpen Chepatir piponsi Dolamara angkang HSLC lapen HS ki untang atuma phan karcho jaime ke paman pon Dolamara KSA head branch Maipu Mederson Tokbi ka chepehem phu pon amayalong Jirsong ti pena joksi me ke phalam the jaipon Bangso amayalong aluhi sarpo atumpen jumisen alam the lapen bidi suri pa choisi jaimek RD pedopon Bangso amayalong aluhi atumpen binong kongkat Mongol Singh Terang Daniel Terang Lirbon Tisopi Robinson Rongphar Santos Rongpi Martin Tokbi lapen ongdung Charlie Osomar lapen Dolamara arat tame chito dunsi jaimek RD Hai Minarson pen patir pipon SS mate SSLC satlang ki ontom phan karcho arani patir pipon si nili phan tame nang cho phalo pen gelaso na cho phalo nili tame apor nang chipi don pen dak penang an bong mumar class 10 mate 12 ke pas satlang tom phan chingki je than pon long lo dak chingki je than pon alang long nili lang li tom phan a guidance tame career hin copy ki claim ke dam si ke mema pu ahin tame che than pon lo athe non la class 10 Ahud hello penangan abong mo martum tame confusion do kopti di clueless kopi stream sianeng ma kolosua course do nai kolosua lines do nai ma ku lai sabso kimang hudo so long nili tame dak apor na chipi pen nili taning arong lo itum dak dolamara ahawar long tame bong mo martum han than pon long lo pen galang litum pen chingki je than long lo pon ning arong pik hangjang la pen in the future tame dak dolamara ahawar dak Charlie Bongmo Martom Phan nilikai ki ar dab don thepchi alang litom pima ki do kisung pendang lok alang lik to Charlie guidance hin tame nai bolte nili 24/7 alang litom hansi apor tame chipi phan choro parpik lok ini laso felicitation program PB pon pachun long pame non lapen media tum hana choro lo lapen dak local leaders do kave dak chairman pendang lok dak vice lems along ke claim abang pu pendang lok lapen DMS long ke surabang pu pendang lok lapen dang itum claim ro pet kesi atum hantamini li first and foremost ni akhiru people pik lo kinang sot alam mangala pulon itum sunengan inkan da bilo sunengan inkan bipen dan itum naso a program felicitation program pachun long mangala ke Carbon Autonomous Council HRE la itum education em sir Richard Tokbi collaborate dun lo lapen na sponsor dun lo alang yong si ni tumalong amithang student amithang hawar phan singhon he pulotang te pini tum na so program pachunun aposelang phan churu parpik lo ni tum phan la son asai ke ding husamina ke chirap don pon tapen ka akhiru pi parpik lo tum so pha pon laluhi sarpo mate alang li Assam Board of Award State Award ke long bang hu sir Binong Teron alang listame sipaduk tik pen dak student tum thek nei re nei lapen alang guide ki pikang lapen career alam ke than kang future koson siklem nei ma class 10 pass that pen lapen ke HS higher secondary pass that pen kopi our site ke ding se mejima koson kopi at choice sinangi ma arts ke en lapen science stream ke en lapen commerce and romance lamelang education alam pen pachimi pon lo lapen ke nasonda ka sipini muneng nang class ni tum di ponji lapen pini la so akam pachun no samini tum selang la peron nang sipaduk don tiklo
lapen dadak nang chetong dun amumar tum an phan student an phan tanili apero paper pick lo pini at least 150 ne student ke chetong lo pangrup tet lapen la jitula belek tum ta dolan student dum la class 8 class 9 dum kami pine 40 jon ne nang chetong dun lo kachisik mek ke do sitame nilitum bang non amat ke avela non machisik kon pelang sitame mo frank bang ji bang nitum la haita master complete tang ho lason dum nitum isi kero ka choi pan ining hang ola nitum himta Bangso towar laki dongka mo kampen hamren rong sopi an ka cheleng nokte rang ahabar angdeng kilometer pli ajak non anta palom koksi dolang Bangso towar ke odjia phan omputeron PC contract longlo bonta sai long dera phi ke pangkre do kok laki ku PC pupo La solong PWD sai kampen tame thang naralam the ave ingsam ripoma Halapu arnibang ke dam ke bangatum towar ke memi ajok kaching koi pen ame ke long an parta gari ke heno lapu son chitong nang bomlo Havararat lapu anase ang tong chipi derapi lamarek tinte ke komatsi mathapo Halapu ke AC Council ke charia tumta bangso towar che helat bomlo tangte towar memi puthek lorta langding poma Apong la so sai ke patang da prangji aphan Havararat chuning ri derapi non anta ke claim ke dera joki ongdung chirok tok araratum aning ki pung alam the chipaklang pon tanglo contract amen ke lidun delang hai tini staff non pen dak kedolo tip form lo pen petang sedat di nili pulai mangke kumara CM ma EM ma sokche MPM le ma to baga tang te report kali to sondom lo tani tumke long sarkar ma si mona ke next election ma ke bhut pipelo ni dungi election ke Yok le Morsing di mungle election horsta ada pek le election horsta itu nok terang ke BJP no kongres no bhutna pelu koswal tangte bulote enjong si petang lo piskuri pakka lo bulote kari motor ka dam free dam melo bulote jong bhutna khipo jong si bhut la le tuar petangte wathak si kawphar ta khaino long do dakta dak loi long ada farmana long ta pen ha pichilang long ta kawphar halong thok chot kawphar pipe aso pipe dar bangke CM na ma chokche EM na ma chokche mal MP na ma chokche la bangke ni tum brang sol ke suspect danglo budak pipe lo mana phoi bangke manke bangi MDC pen MP ke dak nok trang ke election bhut ke kitana hipilu manili tum aniwang dala sotowar adap jopa data la sotowar sinil to hamran pen ke dam ke bang aman siladak badu contract dar badu bang fu bang fitame ladak un anake prapen non ar thema non barikha chalanang ke lelo ilitum kache bang kache dam aki sungdo koila si badu contractor bang fu bang fisitame alangli un anake prapen la sotowar kapa messenger pan sinilitum rat hoi pen lo mate nilitum hoi pen isi kachuning ri lamba la pulo a contractor amena bangke om futeron pi bulone pilone amalasi alangli tame un anake prapen rat han kanghon ka jinso ke dopen la sotowar bang kapache lat longi phan alangli un anake prapen kapa meji phanske nilitum alangli phan chuning ri lo kabonai poke ai ningkan hinigi thomang bang ta nilitum pudun bom lo adak rong along meeting ke bang hostame CM tum phanta sansini tum pu bom lo stame bonai po halaka bonai tum phanta nang toy si ladak nilitum madukana thengno long si ko do we akem gari anda chi bi pleng no staw na anda patdang ang the sa dukan ka ali ka bonai lasi kosan sila sa da liga bonai me senpen kodo ko vek ta ke dam lo ra pet jima aphan le labang so ali pa bonai ne ke dak atwar ka salam tum ke dolang ma avelo chedam tu thailo na sila so ali ke me sen ko mara bang si
so ali ka bonai tum nang ai toy pen ke me sen ke dam noi ma la phan ne pa bor i na Komen tu pen la tuar nang selam tu pen election na pra election of Frank election po dok si la sa ali nang bonai tum dak lang lo ali nang bonai pi pe me po bon po se ne le tum la dak dukan dora pet ba hini wet ne tum la yang phong ru ma long dukan ne do tum ta ne le tum ko do ko ve la ali ka bonai ya phan pine ke dor de ke pho phe lang punon pine sikhor cigarette punon ali ka bonai tum tha bang aja ti pustame nili tum me thang along le ahwa ali me se nai nang ka bonai phan la so nili tum ka chu ning ridun si aki joy pen da nili tum rap thula la ko do ve ali ka bonai tum phan ta stame lang li tum patang te la so ali na anta ake vak si dam nang bon gari ka chingkoi arni vang stame nilitum da han ki yor chibikok se nilitum gari ka uthai dunia phan la ku chi pon po long le harlong la hai thok dun po nilitu nang le tu me arni wang la dak si hane jo nilitum ka parliament dukan ne du ta si la parliament dukan ne du nilitum ba hini vet bang ke thom do hut ke nilitum bang ke thom stame sunun propensi ali la gari ke daman eta nilitum pa jok dun ba la ananta no anta la sali pe me thek the da pa ko som dat ma gari motor ka chelat ka arni wang ta chelat bom arni wang es cm matum da dami em matum da dami mra tum da dami dcuc anta la sotowar ka hindu si damba tame ko son rakam si la sali ka banai ne dat luma asali ka banai da prang ya phanonan ka bor ina po nili lam the la an si pajut kok la so tuar ka selam la non election of Frank cholang ma mate aprang ta wang la mala aprang ta wang lo aprang ta wang thu pen si aro chedam thuruk pen aro chiklo yoni bak chiklo yon tham bak do pen si aro che wang thu si non election po dok ke wang thu bang last lo lo pe non wang thu thela non wang thu thela phong thoma poran no bang ka banai tum ke ve Langpher ahawar ke parlo phong lokpet sodar bia rong along Youth Alliance Against Corruption tiripia maya tumpen Bokolia Regional Committee aro parja ponsi bang ingko raplia tumaphan arpu padeng ponlo Lason si jangmi ni phai thongkep surihini rengkor trokarni Youth Alliance Against Corruption song aro ke parjap amayalong aluhi sarpo aman pen ka chitongdun tiripia maipu Sonjoy Tiso Dhin Rimbang sa Dhin Teron Sai Hemchun Bang Pritom Teron Klem Bang Kamal Rong Hangatum pen chitongdun Bokolia Regional Committee mate Langphera Roalong Arpu ke pekpon lake Maipu Dhoni Tiso Dun Maipu Dorsing Be Chunbang Rosa Ninghi Sai Hem Chunbang Vidya Rongpi Dhin Rimbang Bapuram Teron Lapen Klembang Phubang Phiatum Bang Inkora Phiatum aphan Arpu pekpon Central Committee pen Youth Alliance Against Corruption kimang hal subang memangke kabeng long corruption thetan lo lapen doping lo la so corruption along pa we de ji phan nilitum landak pini Bokolia Regional Committee nilitum nangseng no la so kiseng along pen alang litum phan nilitum Regional Committee Secretary President pipon lo la so men memangke Dhoni Tiso alang li phan se President apu pipon lo laben memangke Dorsing Be alang li phan ke VP pipon lo laben ke Roson Inghi alang li phan Secretary pipon lo laben Baburam Teron alang di Finance Secretary pipon lo lapen Bida Rongpi Office Secretary pipon lo lapen Dhorom Teron alang di AGS pipon lo lapen ke Rupdhon Rongpi alang di Office Secretary pipon lo lapen ke members ke kaduk ave pen nili tum ladak pini alang li tum han apu pipon bang ke bang ko raphoan bang ke pini nili tum apu pipon lo lapen ke pinap de ku pisi ke claim nai bang ke alang li tum han nili tum Central Committee a direction pensi alang li tum bang kam claim pon pupu tela nili tum la so song mang pathek pon la ke 2016 la ke March 15 la so song mang pathek bonang ko bang ke ladak nilitum ka beng long penang an nilitum thek long lo lake corruption dupik la pen corruption thepik wa joni si nilitum la so song nilitum amang pathek ponang kok
bang ke nili tuma emang ke lalo ke ka beng long along atok anu pinang ana song na corruption na bang ke neplo klempon lo sita men nili tuma song la sona strongly pen nili tum la so song pinang an atok anu nili tum pinang an ke rap dun pati ke klem pi dun pinang an nili tum cirap cetu dun no lasi la anu se non e prange wangi sita men nili tum la so akarap so na ba mangla so song ben mang nili tum la anu se ni tum klempon thuila la pen ge pinida regional committee chot kali pini lada penang ana branch aba mangela so regional committee arlu do halada ba mang nili tum parukha do dengang do domuka do dendangha do langlok sudu samelang sudu la pen buklia do lang hindu center do la pen ge ladak pinangan laso regional committee andalong pinangan branch kang puji bhanili tum kachisik da dolo ape nili tum laso corruption ma mangala anu se ni tum khangdun vegi la pen claim dun vegi la pen bor idun vegi pusi nili ladak media house long pen nili lam thi paklang pondo chok committee phan nili hin pen chorolo dak nili phan bokolia regional committee regional president nangke pek ponopot lasi non dak nili dak bokolia regional committee yalong corruption ke claim ke dam kwani ke du labangsu along ke nilita pini pen ke kelang cari dun po ke youth alliance against corruption labangsu organization along branch keseng pontuni phan keseng pontuye phan nili claim pontu po tang te pini ada babirda bangke kang toniklo kado kabetame 2 me thak me kurwang tru